Hungkaham hai no rwchapmungni ani Barbi tiprasa YouTube channel o lamsago ge Tini Sunday ni phungkujang jorao Jisu Kristo ni mung bai norok jotono ani khani hamjakma twi bai yafaro khatlaio norok kaham no tongna hanai ge kaitoni khairokma bai amo kaham no tongo ge tabukni situation hamya jorao jeng church o thangmaya phano jeng khabai thaipi jeng nogo tongo na kaitono surui logoi tongmano ge tamni hingke jeng elambabo nugo elambabo jeng no kaitor sao norok khorokni khorok tongpano ani mungoi surui tongkha ang ano tongo hinai hingke tini ang hai kaitono logoi norok no tangsa sabe khnanai ge phati kaitono loglaiana ani khapangni Jisu tongzadi ani khapang Tini baga asung situ, biasa normal malai pinai ani blogo, ke Kristo norjo tola kaham kali tu, ke normal ani video no sabari tu hangke please like, share, dan comment kadi, please subscribe kami, kapo. Bye.